Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. We're calling. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Agaga Paia. Agaga Paia, afio mai. Agaga Paia. Liuliu lou loto, faatumu mai. Agaga Paia. Agaga Paia, o lou fale lenei. O au lenei. Agaga Paia, afio mai. Ou te valaau atu nei, ou te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faatumu mai matou nei. Ou te valaau atu nei, ou te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faauu mai matou nei. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. come and move. Come and move. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. come and move. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Ia, e ofo alofa ma toe faatalofa atu lau auaunaga i lenei taeao i le paia maualuga o si o tatou atunuu pele o Samoa, alafai maia i fanuga lelei, mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia e i ai le manatu maualuga i lenei taeao, ia, o manuia lena itu o le vai, ia faapea foi lenei itu, i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili o i le lagi. Fai mai le tala a le fai Salamo, Ieova e, ia e faasino mai ia te a'u ou ala, ou te savali i le mea moni mai ia te oe. Ia e fia tasi lou loto e mataʻu ai i lou suafa. Le Alii e, loʻu Atua, ou te vivii atu ia te oe i lou loto atoa, ou te faaneenee atu i lava lou suafa e faavavau. Auā e tele lava lou alofa ia te a'u. Na e laveai mai lou agaga ai se oli e maualalo lava. Aleluia. Tatou viia faatasi le Atua i lenei taeao, auā ua tele, tele, tele lava Lona alofa ia te i tatou. O Ia foi na laveaiina mai lo tatou ola mai se oli, auā e maualalo lava Ia. Amen. O le Atua lea, na Ia taitai lou aao ma uu o matou lima mai le faafanoga se manu a fano ai lo tatou ola. Ia tatou amata i le tatalo, matou faafetaia Oe le Atua le Tama i lenei taeao fou. Lou agalelei faifaipea i lo matou ola i lea aso ma lea aso. Ua e taitai mai foi le soifua o lou atunuu o Samoa i lenei taeao. Ua matou ala ai le manuia mai ia te Oe, a o le olioli mai ia te Oe le Atua faafetai tele. Matou faafetai ona o lau leoleoga ma lau tausiga i lena po ua mavae, auā sa matou taumate pe tua maniā faiga malologa, ia o lenei ua faaali le alofa tunoa o lau afio ma le matautia o Oe le Atua, ia lenei ua matou aulia ai lenei aso fou e faaopoopo i aso faitauina o le ola, Ia viia Oe Tama e faavavau. Agalelei mai Oe le Atua le amataga o le auaunaga o lenei aso. Amata e Lau Afio, faaiu e Oe lo matou Tama. Iu ai mea uma i le manuia. Natia o matou tagata le Atua, a ia viia lava Oe e faavavau. I Lou Suafa Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, toe faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, alafai maia i fanuga lelei o le aso fou ua saunia ma tapenaina e le Atua mo oe ma i matou i lenei taeao. Ia, soifua manuia i lau susuga i le Faatonu, lau susuga i le Faafeagaiga Pastor Mike i lenei taeao. Talofa Vai, malo le soifua manuia. Ofo alofa ma faatalofa atu foi i le tatou aiga i lenei aso fou. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia ua mafai foi ona toe tatou laulua fesilafai i lenei taeao. Tai le Alii i Lona mana fai vavega. Ia ua mafai ai foi ona toe taitai mai le soifua ma le ola o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia, viia le Atua. Ia, faatalofa i maota ma laoa o lo o i ai le tapuaiga mau a tama ma tina matutua. Ia. Aua o lo latou lea tiute fai i lea aso ma lea aso. Amen. Latou te ala i le tatalo, moe i le tatalo, e tapuaia faiva ma tiute o feagai ai ma si o tatou atunuu. Amen. Faafetai le tatalo i tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. Faatalofa foi i auauna a le Atua. Amen. O lo o faapea ona faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, i so o se nuu, le gata foi lea i so o se atunuu, ia ona o le talaiina o le finagalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Malo fai o le faiva, malo le onosai i le valaauina e le faigofie. A Pastor? Amen. Ia, peitai, ua ofo lava lo outou soifua ona o le talalelei ma le suafa lava o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Hallelujah. Momoli foi le faatalofa ia te i latou ua faapea ona usuai i feau ma galuega o lenei aso. Amen. Ia i totonu o Matagaluega, totonu o kamupani ma pisinisi, ia so o se mea lava ua faapea ona valaau ai le Atua e te auauna ma e galue ai, malo le onosai. Faatalofa atu lau polokalame ia te oe i lenei taeao. Ia, e i ai le manatu o la foi ua usuai le fanau i aoga, e le mafai lava ona tuua le faatalofa i alo ma fanau, aua o le lumanai manuia lea o so o se aiga, nuu ma le ekalesia. Aua a lelei ona faatonutonu alo ma fanau o si o tatou atunuu, ia fai mai e manuia mea uma i le lumanai pe afai e aoao le tama e tusa ma ona ala, aua a oo ina matua, ia e le toe tea ese ai. Ia, manuia aoaoga o feagai ma outou le fanau i lenei aso. A Pastor? Ia, faapitoa foi se faatalofa i uo ma paaga a si o tatou alaata, o lo o faapea ona mafuta mai i lenei taeao, ia, ua le maua atu ia outou suafa, ia, ae faafetai tele le mafuta mai, faafetai le tatalo, faafetai tele foi le onosai i le auaunaga i lea aso ma lea aso. Ia, viia lava le Atua. A. Ia, e i ai le manatu o lea foi ua amata feau ma galuega o lenei aso. Ia, malo lava le onosai. Ia, faatalofa foi ia te i latou, e le mafai foi ona tuua le faatalofa, Pastor, ia te i latou o lo o feagai ma le fatu aiga tausi. Aua e, e faamata e faigofie, ae i ai lava le manatu, e le faigofie le alausu e saili, po o le a se malu taeao, se taumafataga o le aoauli, ia, o le afiafi foi. A, ia, agai i le vao, agai i le sami, e le moe lelei le mafaufau. A, Pastor? Malo lava le tautua, malo fai o le faiva. Ia, fai mai, e i luga lava ia te outou a outou afu maligi i le aso ma le aso. E agalelei lava le Atua ma faamanuia i a outou tiute fai. A, Pastor? Ia, o le tausi matua foi, E le faigofie foi la outou valaauina. Agalelei atu le Atua, malo le onosai i lena foi itu o le auaunaga. Aua o le galuega lea o le tausi matua, Pastor, e i ai le manatu e le faigofie. Aua e i ai le taimi e ita ai le tagata le feagai ma le matua tausi, ina ua tapena se taumafataga ae avatu e le o fia tausami le tagata matua. Ia ona faapea ifo, E, leaga lava le toeaina, leaga lava le loomatua e le tali faaaloalo, e le tali tautiga i le mea lea e fai atu. Aua ne i faapena i tatou. A, e i ai le manatu, e i ai lava le taimi ua manogi foi le tausami a le tama ma le tina, e i ai foi le taimi ua le manogi le latou tausami se i tulou. A, ia, malo le onosai i faiva ma tiute. Ia, faatalofa i totonu o Matagaluega. A, le gata i Niu Sila nei a o totonu o Samoa. Fea lava se Matagaluega o mafuta mai i lenei taeao, ia, malo le onosai. Alausu i feau ma galuega, ia, tautuana fai mai le tala a Tavita, Vivii ae lou loto i le Atua i lenei taeao, auā o le Atua e faavavau Lona alofa, e tulituliloa i tatou i le alofa tunoa, Ia, e oo lava, toetoe lava a tatou pauu i se oli fai mai e maualalo, le aao laveai lea o le Atua na Ia laveai mai ai lo tatou ola. Ia, malo le onosai i lenei taeao. Pastor. Amen. Moni ma faamaoni. E taua tele le faatalofa ma le faatulima foi e le gata i si o tatou aiga, uo ma paaga a le tatou Aiga Global, aemaise foi ia o le maimoa mai si o tatou atunuu, aemaise o Faauluuluga o Matagaluega, ia e le gata i Samoa si o tatou atunuu pele, ia a o nei foi atunuu, ia ma so o se atunuu o lo o nopiai ai ma maimoa faafofoga mai ai le lautele o tatou tagata Samoa, e moni ma faamaoni, e taua le avatu o se faamalo. Ia, aua o lo outou galuega fai lea i lea aso ma lea aso, ia, o le alausu aua tiute ma faiva, ia, aua se sailiga manuia mo Samoa. A. Ia. Viia le Atua. E momoli foi le faatalofa ma le faamalo ia te i latou faapea ona maea galuega sa feagai ai i le po anapo. A, o lea ua agai i le fale, ia, e fai se malologa, toe sauni ai foi. A, malo lava le tiute, malo foi le galulue. Ia, ae i ai le manatu, o le po lava ia na faia e malolo ai. A, ae peitai, ia, o lea ua faaavanoa le ao e fai ai le malologa, ia, ae ave le po e galulue ai, ia, aua foi le atinaeina o aiga. A, Pastor? Ia, malo fai o le faiva. E faapitoa foi se faatalofa i nai o tatou tagata faapea ona maimoa mai so o se itu o le kelupe, so o se itu o lenei lalolagi o lo o faapea ona maua mai ai lenei auaunaga. Ia, malo faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E i ai le manatu, o la foi i ai nai o tatou matua matutua, a Pastor, i totonu o le aai o Mapu i Fagalele i Samoa, a, a faapea o oo atu ai lenei auaunaga, e faatalofa faapitoa atu lava ia le alaata lenei a le Global Kingdom TV i tamā ma tinā matutua o lo o i totonu o le aai o Mapu i Fagalele. E le gata foi i lea o tamaitai sa, o lo o faapea ona feagai i latou ma le galuega o le tausia ma le vaaia lea o nai o tatou tagata matutua. Ia, malo le agalelei, malo le fai o le faiva i tamaitai sa foi o lo o faapea ona gafa ma lea tiute le faigofie. Viia le Atua ona o le soifua valaauina. Ai le manatu lenei taeao, O lea la tatou see i le fatuga lea. A. O fea lava le mea o e maua mai ai? Fai mai upu o lenei fatuga, Manaomia ni toa mo le galuega a le Atua. A. Manaomia ni toa mo le galuega a le Atua. A tatou manatu ai, aumai uma le fanau tino lelei a toeaiina o Iese. Ae fai mai le Atua, Leai, e le totoa tama na. A. E tetele tino, ae palaai. A. Lea la e fai mai upu o le fatuga nei, o lo o manaomia e le Atua ni toa e faia lana galuega. Amen. Ia le Atua i lenei taeao. Aleluia. Faafofoga se i ou faamatala, O le tala malamalama i lona valaauina, Mai le filifiliga ua le o le tino a o le agaga, Ua o Ieova e vaavaai i le loto o le tagata. Eliapo Apinatapa e lona tolu mai ai o Sama, Natanielu le lona fa, Matai ma Osema, Samuelu fesili ai Iese ua uma mai ea taulelea, Tali Iese toe o le ui'i e Tavita. E manaomia e le Atua o le toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o le toa o le galuega e faaauina e faatumuina lona mana. E manaomia e le Atua o le toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o le toa o le galuega e faaauina e faatumuina i lona mana. Sa leoleo mamoe o lona tamai, ma lelei loa ua valaauina. Ami ia te ia le lao ai ua saunia, sau ma lona leiloa ua filifilia. Ieova iā Samuelu ina tulai ia, O ia o lena ua ou filifilia. Tavita ua faauuina i luma o ona uso uma, Ona osofia ai lea o ia i le agaga. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faauuina e faatumuina i lona mana. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faauuina e faatumuina i lona mana. Se auauna faamaoni e faapaleina i le olioli, Atoa ma le faamalosi, e le vale sona taui, O le lu'i lena i le fanau a le Atua, Faamaoni ma tutumau le galuega. Se auauna faamaoni e faapaleina i le olioli, Atoa ma le faamalosi, e le vale sona taui, O le lu'i lena i le fanau a le Atua, Faamaoni ma tutumau le galuega. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faauuina e faatumuina i lona mana. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faamaoni, faamalolosi. E manaomia e le Atua o ni toa o le galuega e faauuina, e faauuina, e faauuina, faauuina e faatumuina i lona mana. Faauuina e faatumuina i lona mana. Viia le Atua. O lo o manaomia e le Atua ni toa mo lana galuega. A, Pastor? Amen. Hallelujah. Moni ma faamaoni. Fea lava le mea o e faafogafoga mai ai i lenei taeao. Afai lava o e lagonaina e toa lou loto mo le galuega a le Atua, lou taimi lenei. A, Pastor? Moni ma faamaoni. Lou taimi lenei. Aua lava ne i e faatuai. Ia. Vaai ne i e faatuai. Ona osofaia lea o oe e le alii o le lalolagi. A, leaga fai mai le tala a Iesu, o lo o saili Satani, a, i se na te aina. E pei o le le ona tagi. A, le mea na le tiapolo o lo o fai i le taimi nei. O lo o saili e, sa, e sue sana meaai. Vaai ai tatou nei o tatou faatuai. A, Pastor? Amen. A la ua leva ona tapena oe e le Atua. O oe o le toa o lana galuega. Hallelujah. Vai le tamaitiiti vaega le Manase. E fai atu ai le agelu o ia o le tagata toa ae fai mai, Faafefea ona ou toa o au palaai? Amen. Faafefea ona ou toa fai mai o ia e palaai, o lona aiga ua pito itiiti. Aua tatou te faapena. Tatou te lagona loa le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua. O lou taimi lenei, tulai. Tulai ma fai. Aua ne i e faatuatuanai lou valaauina. Leaga so o se tagata lava na fanau mai i lenei lalolagi se i tulou, aua ne i e manatu faapea na e sau e leai se mea. A. Te iloa, na ala ona aumai tatou e le Atua i le lalolagi lenei, ua uma ona valaauina lo outou soifua ma lo matou ola e le Atua. A, Pastor? Amen. Viia le Atua i lenei taeao. E i ai le manatu, Pastor, lea o le a ta o le ta Tusi Faitau. Hallelujah. Amen. Ta o le ta Tusi Faitau i lenei taeao. Ia, faasolosolo atu ai lea o le tatou auaunaga, ona o le tatou taimi. Tatou Tusi Faitau, e maua i le muamua o le Samuelu, a o lona mataupu e 17, lona fuaiupu e 34, ia e gata mai i le 37. A, ea, ta faitau faatasi i ai, a, Pastor? Ia. Ona tali atu lea o Tavita iā Saulo, Sa leoleo lau auauna i mamoe a lona tamā, ona alu atu lea o le leona ma le urosa, ua ave le tama'i mamoe nai le lafu. Ona ou tuliloa lea iā te ia, ma ou fasi iā te ia, ma segi mai le mea nai lona gutu. Na tu mai ʻo ia iā te aʻu, ona ou tago ai lea i lana ava, ma fasi iā te ia, ua mate ai. Na fasia e lau auauna le leona atoa ma le urosa, e faapea foi lenā Filisitia le peritomeina, e pei o sō lāua, ina ua ia faifai i le itu taua a le Atua Soifua. Ua fai atu foi Tavita, O Ieova na ia laveaʻi iā te aʻu nei le lima o le leona ma le lima o le urosa. O ia lava na te laveaʻi iā te aʻu ai le lima o lenā Filisitia. Ona fai mai lea o Saulo iā Tavita, Alu ia oe, ia iā te oe foi Ieova. Amene. Aleluia. Viia le Atua. O le tatou Tusi Faitau lenā Samoa, e maua ai se tatou faamalosiau faaleagaga i lenei taeao. Ia e fai foi ma malu taeao faaleagaga. Ia a o se oso lelei foi o lenei aso le amataina o feau ma galuega. Praise God. Amen. Ae faaautuina le manatu faapea, E faapefea ona e manumaloina ou vaivaiga ma ou faafitauli? Ia. Amen. O le fesili le tatou autu, fai mai, e faapefea ona e manumaloina ou vaivaiga ma ou faafitauli? Amene. A. A o ta le tatou pese lea a Pastor. Mafaufau ane ai si o tatou atunuu, po o le a se vaifofo, o le a foi se faafitauli o lo o faasaga i ai lau savaliga, o le a foi se vaivaiga ua leva ona ia te oe, mafaufau loloto i, pe faapei, pe faapefea ona foia lena faafitauli. Atonu o lo o taotaomia oe i faafitauli na. A toe taliu mai le tatou auaunaga i lenei taeao, ia, tatou o ai loa lea i le tatou faasoa i lenei taeao. Aleluia. Viia le Atua. Ua na o oe, ua na o oe lava Iesu. Amen. Ua na o oe e matagofie lou suafa, e faaneenee, e faavavau, e fai viiga i ai tagata uma. A Pastor. Amen. Ona o le tatou taimi Samoa, o le tatou malu taeao faaleagaga e pei ona i ai le tusi sa tatou faitauina, ma le autū o lo o faaautuina i se fesili e faapea, E faapefea ona e manumaloina ou vaivaiga ma ou faafitauli? Ua manino le tala e masani ona tatou faalogologo ai. A, e i ai le tala sa tatou faitauina i lenei taeao, le tala ia Tavita ma Koliata. E i ai foi le tauloto o tamaiti fai mai, o Koliata ma Tavita, a, ona momoe lea o Tavita i le, i le vai e lima maata lelei na aumai, ua tuu le mea tavili, ona lia'i lea ma tau i le muaulu o Koliata ma palasi, a, tauloto na tamaiti, masani ona fai i le aoga sosa. Ae mafai ona tatou faamatalaina faapea le tala ia Tavita ma Koliata. E faafefea ona manumalo Tavita mai iā Koliata? E faafefea ona manumalo Tavita mai iā Koliata? Ua manino le tala iā Koliata, fai mai o le tagata e tele, e toa, e tautaua. O Koliata foi, fai mai o le ata o le faafitauli tele o lo o agai mai e faafesaga'i ma Tavita. Ae le i oo la Tavita iā Koliata, na fetaiaʻi Tavita ma fita ma faigata i le taimi o feagai o ia ma lana galuega i le vao. A. E i ai faafitauli ma faigata na osofaia le savaliga a Tavita, a o feagai ai ma lana galuega i le vao. E pei ona i ai le fesili e tuuina faapea, E faafefea ona manumalo Tavita iā Koliata? Ae a tatou mafaufau i le faamatalaina o Koliata, fai mai o le toa, fai mai o le tagata e tele, maualuga, e leai se tasi e faatusalia. O le fesili la lena, aisea? Faapefea? A manatu la i le soifua galue ma le soifua auauna o Tavita, E le laitiiti fita ma faigata, o vaivaiga ma faafitauli na ui ai le savaliga a Tavita. A i ai le mea manaia. Na alu Tavita e vaai mamoe, o lana lea galuega. Fetaia'i loa Tavita ma faafitauli. O le a le faafitauli? E sau le urosa, e sau le leona. O le a le mea na tupu iā Tavita? Na i ai le vaivaiga na iā Tavita, sa fefe Tavita. Aisea? Fai mai Tavita, E faafefea ona ou osofa'i i manufe'ai o le vao? O le a se mea ia te a'u e mafai ai ona ou osofaia manufe'ai o le vao? Le faafitauli lea na fealua'i ma le toeaina o Tavita. Amen. O le palaai. Ae peitai, na iloa lelei e Tavita, e le mafai ona ia faia ma manumaloina ona vaivaiga ma ona faafitauli, pe afai e fai i lona malosi, pe afai e fai i lona poto, pe afai e fai i lona atamai. Amene. O i tatou te iloa ai le ata o le faatuatua ma le ata o le tagata na talitonu i le Atua, na te faia ai mea uma lava, e, e vaivai, e malosi, e faigata. O le a le ituaiga faafitauli na agai mai a Tavita i lana galuega muamua? Na faamoemoe Tavita i le Atua. A. Ina ua sau la Tavita, fai mai la e alu atu Tavita, a la ua sau le faafitauli tele. O le ata o Koliata, o le faafitauli tele o lo o faamalumalu mai ia Tavita, o lo o faafefefefe mai ia Tavita, ma faapea mai, ia, e le mafai e Tavita ona sopoia le faafitauli lea. Amen. Leaga e le i manatu Koliata a mea e mafai e le tagata lea. A. A o le manatu o Tavita, a e le i oo Tavita e osofa'i le faafitauli lapoa lea e faasagai mana ia. O le tonu le manatu o Tavita, Afai na faia e le Atua ia te a'u i le vao, e faapea foi ona faia e le Atua ia te a'u i le faafitauli tele lea o le a ou faasaga atu ai. A. O le tala la lena a Tavita na fai, E pei ona ou fasia le leona ma le urosa i le vao, e faapea foi ona ou fasia ma ou osofaia le faafitauli lea e agai mai ia te a'u. A. Fai mai loa ma le tala a le toeaina o Tavita, E le o lou malosi, e le o so'u poto, ou te alu ai ou te osofai i le faafitauli lea. Ae peitai, o le Agaga o le Atua ou te alu ma a'u le Suafa o Iesu Keriso, ou te manumalo ai i le faafitauli lea. Amene. Lea ua tatou manino ai, a na le i ai Tavita i le ma le Agaga o le Atua, na te le manumaloina le faafitauli tele lea na faafefefefe mai ia te ia. Fai mai le tala a Koliata, Ia, Saula, o le a lau mea e fai ia te au? A, o le a le manatu o oe Tavita? O au se uli? Le faafitauli lena. Ae i ai foi la ma le isi fesili. Aisea na le manumalo ai Koliata? A, aisea na le manumalo ai Koliata? O lea ua manino le tala i le faamatalaina o le tagata o Koliata, i ona uiga ma le ituaiga tagata e i ai Koliata. Fai mai le tala a Saulo, Tavita, e te le mafaia le tagata lena, o le toa lena na toa mai lava o laitiiti, seia oo lava i lona matua. Fai mai le tala a tagata Filisitia, O le matou toa lea, o le matou toa lea e le mafai lava e se tasi. A. Ua avea la tala ia a tagata Filisitia, o lea la e fai mai ai ma le fesili, Aisea na le mafai ai ona manumalo Koliata iā Tavita? E tele mafuaaga. A. O le mafuaaga, Ua tele le avega o lo o amo e Koliata. Ua tele le mamafa o avega ma faafitauli o lo o tau amo toatasi e Koliata. Muamua, faamaualuga. A. O lo o amo e Koliata le mamafa o le faamaualuga. O lo o amo e Koliata le faasausili i ona manatu. O lo o amo e Koliata le mamafa o ofutau, le mamafa o upega tau. Pelu, pelu faaleoleo ma le tao, a, ua atili faaopoopo ai le mamafa. Tele mea tau le, tele mea tau na tauaveina e le toeaina o Koliata, a, faaseseina i tala a tagata o lona nuu. Ua faaopoopo atu i luga o le ua o Koliata, tala nei na faalogo ai, a, faaopoopo ai loa ma le vaai maualalo a Koliata. O le ata vaaia lea le tele ma le anoanoai o faafitauli ma itu e vaivai ai Koliata, o lo o ia tauaveina i le taimi e tasi. A, faafefea la, a tatou vaai la i le tele o le tagata ma nei mea e tele o lo o ia tauaveina, ma le tamai tagata o la e agai mai, fai mai ma le tala a Koliata, Oh, E leai, si tamai faafitauli lava le mea lea ou te faasaga atu ai. Ua ou masani lava i faafitauli laiti, e oo foi i le tamai mea lea. Ou te alu atu lava ou pasi ai. A, ae peitai, ua vaai Koliata i si tamai faafitauli lea o le a ui atu i ai, ua galo iā Koliata, ma ua le manatu mamafa Koliata, o le tamai faafitauli lea la a faasaga i ai, e maasiasi ai ma faalumaina ai. A, ua manatu ifo le toeaina, o a'u a ia ma le sopoia o faafitauli laiti. Ae peitai, ua avea lona le manatu mamafa ma lona faamaualuga ma le tele o le avega mamafa o lo o ia tauaveina, ua le mafai ai ona ia sopoia faafitauli laitiiti na toe osofai atu ia te ia. A, a tatou vaavaai i le tala, sau le tamai faafitauli fetoai ma le faafitauli tele, e le i mafaia e le faafitauli tele ona foia le faafitauli laitiiti, ona e i ai le upega tau la e sau ma le tagata o lo o i ai le faafitauli laitiiti. A, e sau Tavita, e sau ma le suafa o le Atua, o le pule aoao, ma le malosi i mea uma lava. Ae alu atu Koliata e faamoemoe i lona poto ma lona atamai, ia, ae galo ia te ia, o lona faamaualuga lea, ua avea ma ala e maasiasi ma faalumaina ai. Manatua, fai mai le tala, e tetee le Atua i le tagata faamaualuga. Vaai i tatou ne i o tatou vaai faatauvaa, pe tatou te le manatu mamafa i tama'i faafitauli ma vaivaiga o le olaga o lo o agai atu i ai le tatou savaliga. Ae galo ai ia te i tatou o mea itiiti ma faatauvaa ia e avea ma ala e faalumaina ma maasiasi ai i tatou. Aua tatou te vaai faatauvaa i so o se faafitauli. Manatua o a faigata ma fita e. e faasaga mai lau savaliga, aua e te tauina i lou malosi. Aua e te tauina i lou poto ma lou atamai. Tau le tau na tau ai Tavita. Ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova. E i ai le talitonuga, e faapena le soifuaga ma le olaga o lo o tatou ola ai nei. Tele fita ma faigata e fesouaina ai le savaliga i lea aso ma lea aso. O lo o tatou ui pea i faafitauli o le olaga. Ae peitai, o lo o talanoa le Tusi Paia i galuega a le tino. Vaai pe le o galuega ia le tino fai ma avega mamafa ia te oe i lea aso ma lea aso. Atonu o lo o e saili fofo pe faapefea ona e manumaloina ou vaivaiga, a, pe faapefea ona faasaoloto mai oe mai faigata o lo o e ui ai pea i lea aso ma lea aso. E te moe i le po, e te ala ani i le taeao, tiga le matagofie o le aso fou e avatu e le Atua ia te oe ma tatou. Ae peitai, e mamafa pea, e fai pea ma avega mamafa ia te oe. Lou ala ane, tau lou mafaufau i le faafitauli lea, tau le mafaufau i ou vaivaiga. O le avatu sina ata faataitai. Tatou tilotilo i le alii lea o Pepelo. A. Vaai pe le o le pe le o fai ma avega mamafa le pepelo i lou soifua, tulou Samoa le atunuu pele. A. Vaai pe le o fai ma vaisu ia te oe le pepelo. Vaai pe le o faapea ifo lou loto, e, ta fia manumalo ai i lea mea o le pepelo. Ua ou le lavā pepelo. Ua ou le lavā faifaitala mai a tagata ia ia te au e uiga i lou pepelo. Pepelo nei, pepelo taeao, pepelo nanei, pepelo aso uma o le ola. A. Ae te iloa, e i ai se fesili e mafai ona tuu i ou talane, e faafefea ona ou manumalo i le pepelo? A. Aua ne i galo ia te i tatou, o le pepelo, e le o se mea lelei. A. A faapea o lo o e tausaili se fofo pe faafefea ona e manumalo mai le pepelo, o lea la a faamalosi atu ma faasoa atu lau polokalame i lenei taeao. Ua na o se fofo lea e tuu atu ia te oe, a i ai le talitonuga, o le fofo pito sili lea ona aoga. E te iloa loa le a'a e tupu mai ai le pepelo, ona ia te oe lea ma i tatou uma, ua tatau ona aveese le tulaga lea o le pepelo. A. Ua leva ona fai mai le tala a Iesu i le tusi a Ioane e 8 a lona fuaiupu e 44. O lea la o le a tatou talanoa i i, po o fea le mafuaaga o le tama lea o le pepelo. A. O i lea e faapea mai ai isi, ua tatau ona sei ese le aa o le pepelo. A. Aveese ma lou ola leaga e le fiafia ai le Atua ia te oe ma au. A. Afai tatou te faia le pepelo, ia, e le fiafia le Atua ia te i tatou. Fai mai le tala a Ioane e 8 a lona fuaiupu e 44, tala a Iesu, O outou na i lo outou tamā le tiapolo. Tou te fia faia foi mea e tuuinanau i ai lo outou tamā. O le fasioti tagata, o le fasioti tagata ia talu le amataga. E le i tumau lava ia i le upu moni, auā e le o i totonu lava ia te ia le upu moni. A tautala ia i le tala pepelo, o lana lava lea e tautala ai, auā o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. A. Afai la o lea e te faafogafoga mai le atunuu pele ma so matou vaivai e faapea atu, afai o lo tatou fiafia pea i le pepelo, aua lea ne i galo, o lo tatou tamā le tiapolo. A, o lo tatou tamā le tiapolo. Pe pepelo laitiiti, pe pepelo tele. Tasi lava le mea e faatusa ai tatou e Iesu, tatou tamā o le pepelo, leaga o le tamā lea o le pepelo. Mai lava le amataga o le, o le foafoaga, o le pepelo o le tiapolo, lea na tuli ese mai ai. A, na sau ai faaleaga mea uma, ona o lona ola pepelo. A lea fai mai, e le o ia te ia le upu moni, e le o tumau foi o ia i le upu moni. E le o ia, e le o i totonu o le tiapolo le upu moni lea a le Atua. A, manatua, le ulugalii o lo o taua i le Tusi Paia, na oti i le aso e tasi, ona o le pepelo. A, na pepelo i le Atua, oti i le aso e tasi. Ae manatua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o se tagata le Atua e tala pepelo ai. A, viia le Atua. O lea la avatu le isi faataitaiga, a, Pastor. Ae a le ita? E le o fai ma avega mamafa ia te oe le ita. Atonu o le isi vaivaiga lea ua taatele i totonu o si o tatou atunuu. Atonu o se faafitauli tele foi lea o lo o faasagatau pea i lea aso ma lea aso. O lo o saili fofo pea i tatou e oo lava i le au kerisiano, o lo o saili fofo pe faapefea ona manumaloina mai le ita. A. Ea, o le a se vaifofo o lo o faapea ona tatou saili fofo ai e manumalo ai tatou mai le ita? Ia i ai le manatu, e te iloa lava le tagata ua ita i lana gagana e gagana mai ai. A, toatele aiga ua taapeape. Toatele aiga ma fanau ua taapeape ona o le ita. E ita loa le tama pe ona mai le tama, leai se meaai e faatali ai, tupu le ita, fasi le tina, fasi le fanau, e aunoa ma se mafuaaga tatau. Aisea? Ona foi o la ua pulea e le ita le loto. Tele aiga ua o ese fanau saili se mapusaga, nonofo i lea aiga ma lea aiga fanau. Aisea? Ua le lava e le fanau Faalogo, faalogo, faalogo. Misa le tama, misa matua, ao, po, ao, po, misa pea. Ae mafua mai le ita. Le maua ai se faaiuga lelei, le maua ai se tonu lelei, e tautai ma atiae ai totonu o le aiga. Tele ekalesia ua mavaevae, ona o le ita. Tele ua fai faaiuga fai i luga o le ita, ae ua le fai i le alofa na fai mai ai le Atua. Amen. Tatou te au loa ma le ita, leai ma se mea e toe lelei. Amen. Aua ne i galo i tatou, ana ita Tavita, na te le mafaia Koliata. Ae peitai, leaga na iloa e Tavita le auupega sili na te mafaia ai le toa lea, na te mafaia ai le faafitauli lea. E i ai lava le talitonuga ma le manatu maualalo, atonu o le isi faafitauli tele lea, o lo o tatou faafesagai pea i lea aso ma lea aso. Tele soifua ua maumau, ona o le sese o faaiuga fai, ona o le ita, mafua mai le ita. Tele atu loa, tele tupulaga talavou maumau soifua. A, otegia atu e le tama ma le tina e faatonu atu ma aoai le mea lelei. Ae oso le ita fai mai loa ma le tiapolo, pule ai le ola le talivave. A, a e le pule i lou ola, e le uma le otegia soo, otegia soo o oe. A, tautuana, aua lava ne i ia te i tatou le manatu lea le tupulaga talavou ma le fanau. Leaga o le ola e le o se ola a tatou. O le ola, o le ola na foai mai e le Atua ia te i tatou, tatou te ola ai. Afai foi tatou te ita, ia, e tatau ona tatou iloa po o fea le aa. A, a le seia esea le aa lea mai ia te i tatou o le ita, tatou te faifai ai pea. A, te iloa, o lo o faamanatu mai le poto o Solomona, fai mai le tala a Solomona i lana tusi i le Failauga e 7 a o lona fuaiupu e 9, Auā, aua le faatalise ona ita o lou loto, auā e tumau le ita i loto o e valelea. Amene. A, afai la tatou te ita nei, ita nanei, ita taeao, ma faapea e tumau ai pea ia te i tatou le ita, aua la ne i galo ia te i tatou, o tatou a o tagata valea. A, leaga e le o sa'u upu, e le o se upu a le faifeau. O le upu o lo o talanoa ai le Afioga Paia a le Atua, o le tumau ia te ia le ita, o ia o le tagata valea. Aua le fai mai, aua e tumau le ita i le loto o e valelea. A, e i ai le manatu, e faatoilaloina oe i ou oe lava mafaufauga. E mafai lava e oe nei tatou o i lea itu ma lea itu, a lea e faavaivaia i tatou i le a? I le manatu faatauvaa o tatou lava ia te i tatou. A. E i ai le manatu a faapea ua fai mai le, e, o lou lava valaauina o le alu e talai le talalelei, o lou valaauina o le faifeau, o lou valaauina o le faiaoga, o lou valaauina o le galue i Matagaluega. Ae fai mai le tala la e totonu ia te oe, e, e leai lava se mea ou te mafai, faafefea ona ou mafai ona fai le la mea? Faafefea ona mafai ona ou alu ou te faifeau ou te i alu ai i se aoga? Faafefea ona ou alu ou te faiaoga e le i iu au aoga? A. Faafefea ona ou alu i se tulaga maualuga e le i faapea ona ou alu i se Iunivesite? Vaai pe o lena tulaga o lo o faapea ona avea ma avega mamafa ia te oe. Faavaivai lava e oe oe. A, faapea ifo lava lou loto, ou te le mafaia se mea. Aua ne i galo fai mai, e le i i ai se manatu o Tavita a mea o ia o se tagata tino itiiti. Ua e vaai. E le i manatu ifo lava Tavita, oh, e le o a'u lava se tagata tino itiiti. Aisea? Fai mai, o le ata o le manatu pe tuumaualalo ia te ia, pe masalosalo i lona valaauina. E le i masalosalo Tavita i lona valaauina. E le i masalosalo Tavita a mea na te le mafaia le tagata le agai mai, le faafitauli le faamaloulou mai, le faamalumalu mai ia te ia, e faafefefefe mai ia te ia. E le i faafaigata ia Tavita. Leaga aisea? Talitonu Tavita ia te ia. E faapena foi ia te i tatou, e ao ona tatou talitonu ia te i tatou, tatou te mafaia mea uma, ona o le a? Ona o le faatasi mai o Iesu Keriso ia te i tatou. Me e le i faigata ia Tavita se vaai maualalo na te faamaualaloina ai lona tagata mai lona valaauina. E ui i le faifai mai o tagata, e ui i le tala a Saulo na fai ai, o oe o le tamaitiiti, e le i avea nā tala ma, ma tulaga e vaivai ai le loto o Tavita. Leaga o le tagata na i ai le faauuga a le Atua, na fealuai foi Tavita ma le mamalu o le Atua, ma le matautia ma le malosi o le Atua na i luga ia te ia, talu ona faauu e Samuelu e fai ma tupu o Isaraelu. A, manatua fai mai le tala i le muamua Timoteo e fa lona fuaiupu 12, Aua ne i inoino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faaaoao i e ua faatuatua, i le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le faatuatua, ma le lē gaoia. A, viia le Atua. Amen. Viia le Atua. Fai mai, Aua lava ne i e taʻu faatauvaaina oe e oe. Ia e talitonu iā te oe. Leaga fai mai le tala, Afai ua iā te i tatou Iesu, o ai se faasagatau mai? A, ona tulai lea o se fesili faapea, E lē mafai ona e manumaloina ou vaivaiga pe a leai sou faatuatua. E faapefea ona e manumaloina ou vaivaiga? A. I le faatuatua o Tavita na ia manumaloina ai lona loto palaai ma lona fefe. A. Manatua foi, fai mai le tala a le Eperu e ono, Eperu 11 a lona fuaiupu e 6, A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. A. E mafai la faapefea ona tatou manumaloina vaivaiga ma faafitauli o le olaga? Te iloa, o lo o tali mai e Roma e ono a lona fuaiupu e 13, 14, o lo o faapea mai, Aua foi ne i tuuina atu outou, outou tino i le agasala, e fai ma auupega o le amio leaga, a ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua e fai ma auupega o le amiotonu, auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa o le Atua. A. E mafai ona tatou manumaloina vaivaiga uma lava ma faafitauli pe afai tatou te fasioti le tino, ae faataga le Alii o Iesu e nofo tupu ma ola faatasi i totonu ia te i tatou, ona taua lea o oe o le tagata fou ua iā Keriso Iesu. Pastor. Aleluia. Praise the Lord. Matagofie le upu faasoa mo i tatou i lenei taeao. O le manaia o le mea lea ua faalogologo i lenei taeao vai a o faasoa foi ma tufa lau susuga i le tatou aiga i lenei taeao. Aua ne i galo i le tatou aiga e i le malosiaga o le upu e te release ina. Na faamalosi Tavita i lona loto, ma fai ifo i lona loto. Ae vaai i le tala a Tavita na fai ia Saulu. Aua lava ne i vaivai se loto o se isi. Amen. E alu lava lau auauna e tau ma lena Filistia, Filistia le peretomeina, ua i ai le mautinoa i totonu ia Tavita. Ua i ai le uso ua matuai claim e Tavita le manumalo e le i faia le taua. Amen. Ae vaai ai, na ke maua feaupe 32, fai mai tala a Tavita, Aua ne i vaivai le loto o se tasi tagata ona o ia. A, e alu lava lau auauna e tau ma lena Filistia. Me vaai ai, a faapea ua 40 ao 40 po alaga le Filistia. Lona uiga matuaʻi leai a ma se Isaraelu o toe onoono ifo i luga i se faapuloulou. A! Ua lafi ia. Matuaʻi lafi ia. Ae, ae vaai ai la i le, i le faamalosi a le tagata o Tavita. e le i, e le i i ai ia ma se kala na tau tusa na, mea lea lea ua ou manaia tele le faasoa i lenei taeao vaai. A, aua ne i galo ia te i tatou, e i le malosiaga o le upu e te tautala ai. Amen. E i le malosiaga o le upu e te release ina, e faalogo ai le tagata. E ke ke mua ai ma le kemoni. Mai lea o Tavita iā Saulo ma le autau a Isaraelu, Aua ne i vaivai le loto o se tasi tagata ona o ia, e alu lava lau auauna e tau ma lenā Filistia. Ae fai mai le kala a lenei tagata o Saulo, A, e te lē lavā ona oulua tau ma lenā Filistia, auā o oe o le tamaitiiti, a o ia o le toa talu ona tamaitiiti. Ua e vaai lea i ai. La e sao se toeaina o Saulo. A, la e sao se toeaina o Saulo. Ae le o, e le o lagona e Saulo lea, le victory lea ua claim e Tavita i i. A. Ia faamatala mai loa e Tavita, na ou leoleo i mamoe a lou tama. A, Amen. sau le leoga, sau le uosa ua sei ese le mamoe, ma segi ese le mamoe. A o ai na ia toe faafoia mai ai le mamoe? O Tavita. Viia le Atua. Pei o le, o lau auga ia faaopoopo i lenei taeao vai i le faasoa matagofie i lenei taeao. Ia, e i ai lava mea e faapena ona felavasai i le tatou savaliga ma le tatou auaunaga i le Atua. Ia, tai pei o le mea lea o le pepelo sa e talanoa ai, a, mea lea o le ita. Ia, e le mafai ai ona, ona tatou manumaloina o le tatou taua o lo o tatou, ae manaia tele le tusi, a, manaia tele. Viia le Alii. Ia, viia le Atua Samoa le atunuu pele. E i ai foi le isi manatu, Pastor, o le isi faafitauli tele lea e taatele i le taimi nei, ua fai ma faafatiatamai i le tele o nai o tatou tagata, o le tulaga lea o le faitatala, se i tulou le maimoa faafogafoga a si o tatou atunuu. A, tulaga lea o le faitatala. Leaga e faalogo loa le tagata faapea, e o lale na fai e lale ou tala. A, E ke sau mai, e ke iloa ʻoe, na kou talanoa nei a na o le ū mai a o lou pākua e vaai i le limuga o ʻoe. Mea tonu na lea na tupu i le itutai a Isaraelu vai. Yes. Ka na usu mai a le Filistia le tau mai, ka ko, ka ko la ua sau, la ua sau. Nga. O le mea lea lea ala ai ona faavaivaiina isi. Ei. A tatou vaai nei i totonu o aiga, o nuu, a, tele ia o vevesi. Ameni. E vevesi mai le isi tuaoi i le isi tuaoi. E sii taua mai le isi aiga i le isi aiga. A o le fesili, o le a? E te faalogo atu fai mai, Eh, o le a le mea na e alu ai fai kala o lau tama? A, o le a le mea na e alu ai fai kala o makou aiga? Ia, o le a le manatu o oe? O le a lau feau? A, o tulaga faapea e faavaivaiina ai le ola atiae ma le ola taumafai o nai o tatou tagata. Sau le tagata i totonu o le Ekalesia e tapuai i le Atua, Ae maua e ona siutaliga, a, la e fai mai tala, E, vai sikaili, vai sikaili, vai sikaili. Ae a pe a ku la sikaili na fai mai foi i le la Aso Sa ma le, a la foi ua toe fai mai, ai lava na o le pau le la o le ofu. A, uma foi lea o pingi atu i tua, pingi atu i tua. Le tapuai saoloto ai loa lea o le tagata, ae ua tupu le faanoanoa i lona loto. A, ae aua ne i galo, Aua e te alu i le falesa e te tapuai ona o le tagata. Ia. A. Aua e te alu i le falesa e te tapuai ona ne i faaaliali atu ai au teuga ma tulaga faapea, oh, ia o a'u lava le, a, savali faapaoo mai ia nai seevae, a, o nai valilaugutu se i tulou. Aua. Ia e alu ma lou mautinoa, o lou ulufale i le malumalu po o le maota tapuai o le Atua. O lau fai viiga i le Atua ma lau taulaga faafetai ae i le Atua. Ua uma galuega o le vaiaso. Ia. Uma aoga o le vaiaso na feagai ma le fanau. A, manuia le vaiaso. Faafetai ai i le Atua i lana faamalologa mai ma'i o le tino. A, Pastor. Ae aua ne i faavaivaiina oe i tala a tagata. Afai foi o lo e tauamoina lea tulaga o le faitatala tulou lou gutu ma le afi, ia ua tatau ona fai se fofo. A, leaga e le fiafia ai le Atua. Amene. A, o lou faia fua o tala o le isi ou uso a tagata, e tupu ai le ita. Manatua, a faapea o la e te ita i le isi a lea ua e tago fai tala, o le tagata pito sili ona tiga, o oe le faia le tala. Ia. Leaga la e fealuai ane a le tagata i o ma lona le iloa, o oe lea e te ita atu, lea ua mafua ai ona e faia le tala, ua tupu tele ai le tiga ma le loto le faamagalo, ia ona tupu ai lea o nisi mafaufauga ma nisi tulaga. Ae a ia te i tatou le loto maualalo ma le alofa tunoa o le Atua, e manuia mea uma tatou te faia. Ia, E i ai le manatu Pastor o le tatou faamalosi lea i lenei taeao. Ia. O se feau foi lea mo oe le atunuu pele i lenei taeao, atonu e fesoasoani atu i le savaliga i lenei aso, ia ma le faaiuiuga foi o lenei vaiaso. A, lea ua tatou oo mai i le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia, a o le tatalo, ia faaulufale le Agaga Paia o le Atua Lana upu folafola i lenei taeao. Aiaina ai se loto, aiaina ai se finagalo, ia aua le Atua ma Lona finagalo. A, Pastor? Si tamai mea lava lea Vaai ona tuu atu loa lea i lau susuga e faamaea le ta polokalame i lenei taeao. Ona o lea ua e pai i le mea lea o le faitala. Ia, manaia foi lava ia komeni a le tatou aiga i lenei taeao, e moni ma faamaoni. Ae manatua le taimi lea na talanoa ai Tavita ma Koliata. Uso le ituaiga ituaiga pasi na lea e manaomia e tatou i le taimi lenei, a. O le pasiga o le good news. Fai mai Tavita, e te sau ia te au i le tao ma le pelu, a, ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova. Lea la e fai mai Tavita i le fuaiupu e 36 lea sa tatou faitauina, Ina ua ia faifai le itu taua a le Atua Soifua, e galo ia Isaraelu. So, o le latou itu taua o le itu taua a le Atua Soifua. Amen. Ae faauma le fuaiupu e 37 lea tatou te i lenei taeao, fai mai le tagata o Saulo, ona fai mai lea o Saulo ia Tavita, Alu ia oe, ia ia te oe foi Ieova. Mea tonu la lea lea ua manuia ai foi lou loto i le faasoa i lenei taeao. O le taimi e te release ina ai se upu e manuia le isi tagata, e ola le isi tagata. A, manaia te, e vaai ai i le manaia o le tautinoga tagata o Tavita. A, Koliata e te sau ia te au i le pelu ma le tao, ia ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova. Leaga faalologo Isaraelu. Leaga faalologo Saulo ma le itutau o Isaraelu. O fai mai Tavita, o ai le la pe a Filistia le Peretoming e faifai ai le itu taua a le Atua soifua, Samoa, Kerisiano, o lo o tatou auauna i se Atua soifua. O le a le taua o lo o e tauina i lenei aso, aua ne i galo ia te i tatou, o lo o tatou au ma le Atua soifua. A. Amene. Ia, fai se tala manaia, fai se tala lelei i lenei aso. O le a le tala na e te pasia i lou uso, na e te pasia i le isi tagata i lenei aso, ia fai ma, fai ma taulaga, fai ma fesoasoani, o se faalaeiau, o se faamalosi, ia, mo le isi tagata i lenei. Ma le agaga faaaloalo, Vai. Viia le Atua, faafetai Pastor. Aia, afai a o ia te oe se avega mamafa, o se faafitauli tele o lo e tauamoina, manatua le fetalaiga a Iesu. Amen. O mai ia te a'u, aumai ia te a'u outou avega, ae avatu ia te outou la'u amo, auā o la'u amo e avegofie ia, o la'u amo foi e māmā ia. Fai mai ma le tala i le Kalatia muamua, Ia outou tumau i le saolotoga, ua uma ona faasaolotoina ai outou e le Alii o Iesu Keriso, ae aua le amo o le pologa. Samoa le atunuu pele, o le a se upu ua le tautamalii i lau faafogafogaaga i lenei taeao? Ia, o le tala masani e matua atu i ina. Tatou taufai tatalo faatasi i le Atua Soifua, e ui magalo ai se sese o au auauna nei, i le toto o Iesu Keriso le Alii Faaola. Faafetai tele Tama i lenei taeao, ua iu le manuia le polokalame amata o lenei aso. Matou tatalo Tama au faamanuiaga ia tumau lea i luga ia Samoa le atunuu ma i matou uma lo matou Tama. Agaga Paia afio maia oe e te taitai lo matou ola i lenei aso, seia iu le aso ina ua po, foi a le viiga ia te oe. Faamagalo i matou Tama, i lou toto Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Amen. Manuia faiva ma tiute o feagai ai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Manuia foi le tapuaiga a tama ma tina tama ma tina matutua. Manuia foi le fanau i aoaoga. Tatou toe feiloai i le aso Gafua a Gafua nei i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae faaauau pea auaunaga le tatou ala ata ma tatou pokalame faagasolo e le Susuga i le Faatonu ma le Tama ia Leatinuu. Ia, i lea le a sosoo mai, ia ae manuia tele lenei aso Samoa, tofa soifua. Amen. fakasoifua le Atua e auma tatou. Taofi mau i le faatuatua savali pea e le o toe mamao o ia. Faamalolosi tau le taua lelei o lo o soifua le Atua e auma tatou. Taofi mau i le faatuatua savali pea e le o toe mamao o ia. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le auauna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou Alii. Ua saunia e lou Atua a upega o lou taua i taimi uma. Na te taitai lou lima i le papa maualuga, falilo oe mai le maleaga. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le auauna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou Alii. Manatua o lo o maimoa le au paia e toatele na muamua. O patipati ma tapuai mautinoa, e te mafaia, e te mafaia ia Iesu. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le auauna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou Alii. Galulue manu o ao, a oo mai le po malolo. Le auauna lelei faamaoni, ulufale mai ai le fiafia lou Alii. Ulufale mai ai le fiafia lou Alii. Ulufale mai ai le fiafia lou Alii.